ina karuwa kadongi muno karuwa kala karuwa kadongi gakuona ni otongere mura mbatyukana na ngwataniro jera bure ngwa bakyugura nuko na ngwataniro mutumara ngwaira ni ngwataniro emwe igita kuonekana ali onduligiro njatera liri madu yawe jambi nduligiro nyakyali madu ya nyogongo byabimiro ngwa kageri obaga otena kyatili ira ni mutuma kura ni ngwataniro turenda ubwo muture kuga nuko ngo mechama yerete ke kona irobi lakini mchema utaje ndeke 10 yotira ro kabati yukandukana nukaura yonginyuga kwa miru Juta karakanya ndege ngana ko kaura yongi nyuga kwa Mombasa mbere nyamba tira bigia kora mukemwe ni bako kanda pati ke nyiro meze that is the kind of leadership not rally na nyo mulungu aratu ebegi na tuletera leadership ikumenya utongeria ntobamiru na utongeria na for example uko kida no adikire no retite ngabana mbiru narali with a lot of authority nera ni ngabana abatikwani akiarenga na akiromba na kuromba kidogo ni kuga akiuga ai miru county no lekali for example ngi na kwa hospitali ikiroka equipment ya cancer na kwa miru level 5 ito level 6 ni kenda kwa mke na miru yamu ndio tumakula matuja jarali oja aziza bwa is funny ya ti matuja kwa kuona nia inguru yetu itambere county yetu itambere no mukulani miru county ni county mwene bati gutegerwa ki the whole republic and it is what you are talking now it is the most peaceful county in Kenya nenya president na witness no ta de miru teke dulebuki miru kera duka we leadership radio na leadership turali no randi na yono yo tukungatire Jontu auto mduta witness rani ndake bwekara katubere kumanarwa babu pengene atirikali jitu no narwa babu kuweka bichama no kugambe kikuliwa babu kurabilije kugebwe position katubure mberema apeni bwe atirikali meru county kanya na ndi inalio leadership mutumambe atengeneze obiki yewe mutumambe atali antobaho para utaraba mutege ngugi mutumambe amenye nari ndo byatigerero mutumambe ni baho ba pirone mutumambe ni baho ba nguswaka kenda mutuma amba kugambyo bikira yonto ni obiki na uko ni obiki utokumenye ndo bya inabili nikende bakomba gutongizania antubambe rubakwatlanwa mu na antubambe rubakwatlanwa kaburomba weteri burombe pi mkaburombo kairi ukiri nikenda muka mutuma kanya akomba kupwatanira na antumamero nikenda akomba ubukija wange menyo tumbo kinya utumba kano tumbo tongerwa titongereti ndaromba antumamero bo bamba betongeri mbere arabu kumo mutuma batongeri nduka witongeria mbere niki withwe na ndamu withwe bina peace na withwe kimenye bibo kwenda yongwa but away from kwari yonde still ntura go support yara gukumbekana rais nyawe ngona ichonaniria na involve to kimanto impeachment ikawira arora kwa directly batu tuzikorwa na uongozi bomwe kuru so still narankumira direct akaona nakia yes one I was part and parcel na kona wewe ngwa akiwa mimi tumeongea na Munya tumeongea na Lenture hiyo ni maongezi iko direct kona ni atia na ntu babo ngwa inye iterura ya jumora jikendelea ibona na interest sio na huwa sisi at least niliongea direct na mutuma nikaongea naye na ndiko alienwenda mwera athure mwekuru so ikona niambi leader kiome is a product of State House. Let me tell you one thing. Mantujaja mheshimiwa kwani mantujaja ngabana gitikia ngabana ndibiti sa political process. No to expect political process yomba kura winyoka didiate. Let me assure you, even in the future, we are going to have politics. Na politics will play. No expecting gitikia kiangabana kaka politics from the top because they are only for the 7 and these are guarded by the president ni atoko buka the president yale ka kujanja ho njale president yetu le kumalea ka ile impeachment mbele mimi ka ula mbele impeachment so away from that bila tukwenda kwa ile no impeachment mbele kwa ka ile are kile kwa niki because of political process ngo kwelera so the second one are kile kwa because of political process papa senate ni mwana ngi lakini political process yale kwa jambio are ka kwa ejaza tu it's a political process ukambulia what happened you know but viewer kwa arangu area kintu kembere kaichona ni live na kuwa
ukweli sasa ndio mmepata gavana nyuma hakutirana gavana as a president you respect ya jana ukanga kuna sasa ndio janja ila bati kutia dia akara kanario na tuite arano ndo maendeleo tuite ndo maendeleo lakini maendeleo tumire tu ya specifically ijobati kuna tukara ile and in fact hata area mao municipality kuna mao municipality tunaona kuna njia mbele tunaona kidogo yes but want the video you want the video president ya kwaria ya president ya Kinyambiru let me tell you and tell you again and again yes president ina right ya kwaria na kumenyana government ya Meru guita president ina right ya kumenya governor ulikuwa litangu yake president ina right ya kuthikira governor ndare etete ate president yaringe kula kwa governor ora ekori ngabano alinge ateka tinge tukabo munete maguru for the benefit of doubt for the benefit of kenda mtu amwitira ngugi the president will draw mazu yabo aragerekewe no mwaka rabatu police mutuma nikenda mutuma kango president inawe a president yalinge muja mwero tungu weko dhidia what would have happened mutuma product yao irengeti wango mutuma product yao of course we have to look deep mutuma humanity now ngabano the so batibati umwatak babati umappreciate where possible lakini menyaga kethero governor ari utongoria ni uti president ombakuya awgaito kuchokeria nkatho governor ora ari wasa ari ngena kwenda bora na bati kwa president where possible to kuma impeachment kwa njia atana kwaria ringi ari atari tekala monument akada atiana ina kwenda bamwe kudizwa baadhi so ende the president wanted to give the senate state I accept that. The president wanted to give people Meru their time so that they can mbele president endele kwa MCs ba Meru kanya then kama ni the president gave senate its time ndio ndio kwenda kudidi the president gave the court its time kenda pa ndio kudidi so after all that process yonde jira president ya leo ne ya kamwinga aibu atija tumunga utira twariria no utira runga munga ati we na ati na support president ngaba no liku uko no kulikana the last time the president ya na ya ugite Meru you anenke the problem ngaba no rally all the time temwere yote da no utira mugiria no tigitua president ya runga mam areko mwakanya arunga magitua ka mwakanya aiza ngaba no Meru kole nde yareka kwa ngaba no mutuma kareka mu president ngaba no Meru urende ajabura kaende no ngaba no Meru kaende ndabura odhiria teu odhiria tekana adiria amubura wote taposo wapi no time president yake ja jimili na Meru na kwenda na kujua tu Meru ureka ku president sitting ngaba na utio president yake ja ngaba no dhiri kimya kimwe areka umwe ni kali nyimet ni Meru wale na county wale na mtu nyangu ya tira ambelia president yareka kumenya aina ngaba na arekete wigitini so the best thing ya president ya didi ni kwa ngabana encouragement muno ya mutuma wote adile mbime bire ubisine nikenda mutuma kunga kweli yinkaritwe nikenda kwa kweli ngumba gitangwe na nuko mutuma na ali no authority after president akumando ali no authority no tikiro kwa ngabana speaking lakini kama kabati as I speak so kingi yangu ndakuria re in fact ke municipality ya Maua municipality ya Maua ne thirite in and out ikiro ya irwa yona municipality si warenji yongwa ka warenji thana kubwithwa na thai turiona ki karaka bwithitwe during the local government time that is back 2013 na mbere nya devolution etranji kwa golitangwe but turonera igoro in fact arakurenji metaro ipipe chire tabura yani pipe ya ekirwa kenda yona nua so raizi ni muntu wa tabura ni tonto atetuma CS tabura project ni ile tuikire na ikendelea kwa umbecha bado ile yogo gato expect away from that na mea what happens ya president yete kudunga dita Meru mbere mana dira inyana project ile tujuri na ile nyaki abrochuru mtungi ya kotodre yo tudrikale ne yite tomwa mbete so je ile project itirojuri yukwali municipality bahati kwa anga vendi bao ndio municipality wa the rulers kani bao babati wethera bae control municipality
nandi kandi per municipality yenu uramu kwandeka so municipality county government municipality ndio ndakore nyabo kenda kuwa bimegera kithirikari nena buli jaira thina nao there is no problem but woni kira kila mukia mjang kwijite no uni ndenda kugatiri ine kithirikari ura mantu janja leta na jamu kwariria mwandi go get security mantu jago ta kuona pipe ile nyomwerere tiwe jire azego na of course yes to that na boya brenda president jana gati mione tena mukuona the most 80 part of maua ne mtu waswiri but kwena kintu kira kwena kintu kira tubatu kuona a building ya Unduma Center etabura tiguanga etukwenda kulongwa kwa president abatu kwaki ya kintu reli platform now yes batu kintu kya tu nakyo antu banga na kawira yo tu no tu amba elekani yes tu aberi bakri tesura bakwenda na tu amenya te tu kauga the truth na dirikali tu rebuki na bu tu bwa kanya bu jake bau tu ba tera kamera ka baitu bo away from that kwa ya fact wira tiri batu tu bwa kanya uko kumarujo abiri ni bu jake bau so wotu ona ya message ira dide tu ni bu menya bu jake bau ngaba na mutumai na ndai tu in the office bwana ya ndi yangu kulandangu kwa ndugu kuri mantu ya twadidie mantu ya roje rwanda inala maua possibly there is one thing mantu ya jaradi gatwetere tone president inata kadithia kwi mantu jaradi gwentire inya batu kwa president arejire mantu ya jara ya kuga agakaria lintule na kuga agakaria munya katwetere tone miru gachibwate Nubu tumambira mheshimiwa aja that is politics no tiro politics itecheza so nuri kwenye politics cha mwenye chama ndio cheza nane no hata chikiro mheshimiwa nuri kwenye politics cha leo tuli chama ndio cheza uta chikiro Mukura tiri amuchokerio kai wherever the president is whether it's in Meru whether it's in Kibia whether it's in Tharaka-Nithi politics has to play no tiro wathwana raisi na politics no tiro mba kwathwana ngapa na jojo mweru mweru umwathwana na siasa it is impossible because politics runs the day na politics ndio tukule na politics ndio ndio guranta wange so woni tekoreka na rabu sasa babu kuna right okulite sinabu komba eni kabo getera mwanga twambe tufom thirikari ile ndio tubwekanya tukatikiria murega ne jaki ba unya biiri tutikoreka ne jya bidatu lakini mheshimiwa tu yana kubamurega ene ali ini kugana ndije utawija waija konde ya ngo tikuwa bakiwe bo position mbali ngo bakagira kiba ubo tikuwa kama tikuwa kakule ni kwenda bidho bule directly murega aliko bakagira kiba una tubanga kwa bamugote bakiongozi no bacho abejo mugwati ura bakeja kiba atwa tere tukoni ba ura tukeja kuba tikiongozi kinja bange bali hoba yimo so away from that an example now Raila opposition Raila teka opposition Raila ingugira ita so the same way Raila to even Raila aita political business let me tell you from today political business ita Raila is not a politician aita political business so let me tell you ngoto kata kama zina kugwa ruto that ande no kugwa ruto akialiora kategwa mutege 10 million umenya 10 billion umenya ruto amutege umenya Raila amutege ngana for that time Totiere chebara ira bwana mbodi totiere chebara ira umenya Raila atege ngana uto aduka 10 billion president aduka kagire so Raila boss kuna jubilete 5 billion kana ndo ajukiri yene na mare kurukia ntuno kwa nakule kwa jwagire dole no ile depend na thoko kulinga na thoko ile kali mambo ile tubatu na twende la fact yao in fact hata mheshimiwa yetu ya Mount Kenya this is the most expensive kuma thirikari raonwa 1963 kutaonekana tuenge ya most expensive like this one etumerate a statistic of approximation of 10 billion. What do you mean expensive mheshimiwa nto expensive utiembia toroni kinankana mechema nionia beji na kuna with the fact our leaders by Nambecha ile chuchi chatumeka ku mobilize people and mobilization ya antu babararinya foreigners chantu residents by ira yongwa
I can speak by fact no ntindore ni nyanto ba Embu County within Meru County na baka wa still bako iba Meru na inyato expect to etatu Embu tukaona wa Meru kuo because na kwanti no mongi ogete yesterday kwari na press ya Njembi Muturi na Muturi ekwaria na raure wewe ngo yara president wawe ngo akwaria ari urongo na tempike kwithira we inferior person ka subordinate nduka iwa mundu mbozi okuna kwari urongo kwi na uma kumenya na turuwa uma boritwe na uma buture ketha ni uma boko ntemero twaburita live mbatite kwaka ndre mugaro thirikari no tuoni I'm supporting the government officially na yende thirikari no rende tukaria nde tutibati kwetha tukiwa turi mekambi iyo tu analyze tukaira tukarakia enumanto ya kusikana na uma kaya arwe ya uma na tukiwa tukiwa tuaenithirite the most expensive at least kumobilize antu na ekandio thaye tukwaria la echo na ari Laikipia aetire antu abainga thikanju na borithi kirure market yongwa erure weta kina rumoro weta na nyuki antu awa fosetheru kwinga ngwichio na onde yerwe mokoro mokeo muno aurete mbalke na intovitu kwa mbalke ni ndovira byanyanga arwiro tuwe skuma chingirwe fo kuma rukiri mwanka ogoro chianji kwora ka inge chonde chianji otan yellowish na ba promise to bakawa ngirithano ithano bataonene mbecha ira so ikuona ni ambira isi yete kurura irurire ngora launchirwe 2017 ikuwa atia at least kintu kingi tukona NCDF waka class raisi no waete ku launch na kairana nimewafungulia class ikintu ekari raisi kuina intobimo abati wewe ngo ichesimu na kona intobino biruro ni MCA nyete MCA mwalimu baita assembly akaua class kianu class 3 hiyo class yenu imekuwa mpya so raisi kuina intobimo abati utira kethe ngwe CS unantu CS baba karao scarecrows batina ngwe why na bati kuba time bati ngona kumenya kiri election yake 2027 Mount Kenya it's a key part bati kwithira player kaina part irene ne play ko muchokia so akona akari yako interfere na niyo thai as early as now tokinya 2027 ikethire hash area ya kunkuma so ibonto kuona eretwa ni it's more expensive in fact weta ki statistics ndina tia weta ki luo atumire 551 million na ntoto kwa million 10 billion etumerete billion emwe ile ithatu emwe 10 but woga yako yake inge ogebwe luo Nyanza etumira 551 wataki yonto ya nyumwera ya era ya re western atumera kintu kya ba 600 so what exactly your point so my ku mazuya wa dia anti ku 10 billion ombotwa details kana ina to mbele tuera tume 10 billion mai kiura ke bati kurwa uko ga kudo da to ramenya ni figa gwetumeli 10 billion ya to 10 billion na ile tumeka so ya tumeka nite kiti because yabe tuma gwero na mutokeri yoni ntero nenya druru ya beke wikura iki mwagitwe tije ndale idane kanero na undo sentiment no tijo ndirona na ndo diment ya no diment dira nturana ya 10 billion kija kuma kwa kweli kale nya pata kilo 1000 so away from that way yani kambeje ya tikuma kuma kala kuni nya te nya 1000 ngatu dalde na ni mwagimbe 10 billion ni tunata sent 10 billion is not a million 1 billion is a billion andi dauze iyo utuma kuria tiri nyate ira mwaga kwa eni tiatio possibly kiri kungi tuta public facilitation ku facilitate nani ndambere nyate ire kuruka ile kina public facilitation ni zagwa nyada ndambere ale kutoa public facilitation ni zagwa na nya yeji
ila ndire tura ura ingi ndagwa ita na mwenye munene ile kwa attending bilioni itekanjirisho nonga mheshimiwa ndio wetu ura kia sasa nieleze ndara ngoeleze tera mbinye manto muturi otura muturi so tutakaria muturi mbere atwetere tia uri ko uri mbere mwisho nganga tera mbamagiri manto muturi otura muturi ka rekene digite na oturi na muturi andini muturi yakuro wandi ngake na muturi kuli da kairi mantua politik juga baca nasani mantua political process you have to understand that kita mutu dia anggota dia ti bagu bukuona itu kuona ni buku mutu dia di sini mutu dia di sini na mutu dia na gota ujua ketika kali haruku jampere mutu dia kedo MP mwanga kure ini ana kumamu ya tapi ngapana ketika kita sesi lembadile ebi mutu dia tetojua na mutu dia toka do mangrab ado man the way Inembu Montikanya na goma de chonde ona wigura ejete ni antiruto na goma tena ameona bwega ona ngugire kuna ndi agaja gutenya wigwe mkurukia na ona kale akona ngabana miaka tigere iri tumukira sana none tumukira sana ku miaka wiri no so twari kendo fa no twigenda tutethia muthikiria aura wenda bora tumweria kumwanalyze ra kwenda kugoti politics iro kwenda kuira politics element ya politics utimandu ya thirikari ya tena politics but tuyete badu akwarenda sana tukiaria ao kandi tonya angira ndio kujire na ndio kujire kwena biore wamba wa muriagu nambe atuchokerie biore biu wamba wa uriagu biore bia mbeche inu 10 billion kwanda kareche chungo yes kembere the calculation era politics in fact president with this mighty part na kuoma kuya kulaunch kirats na ndre ithandatu true or false kirati karate ni video ekiria ngukuria tikira alaunch kirats ke CDF nyati country tego ndimbeje tiawe becha ichi yani ke mubunge in fact oare etawatia kionjuri le party yake irerare yake na mbeche ichi yakina kiras kikiongwa kyakina CDF money is not a mbeche tia raisi ira ni tia mwananchi ira ethera ai kuringana na kiti ya mubunge mbati rai era ethera yenyu mwera tera isi ethera monengerete tera isi ethera ya loketito ya ni more representation tikira representation ya MP no vota atio ko vota atia no vota ila mbitu kenda kije ki MP ini hajuma so twai complicate muma the fact is yoko kuria ndege yunya mauta yana itita trip of 1 kilometer ndege that's an approximation to wanda kubwithia kendra aumba kuyukia ndre imwe ile thatu ithanthatu ilandire ikilandi tuwe ya Laikipia then aonekana yete ku launch erure na erure witaba so en yongu kwenda kuonia na mbecha cha tumikite in fact ngari chawe chongwa ithanthatu la ndio ya 10 billion Deko complicate nyo tukwenda kuthikira na muntu yona ndaraje mwende gaite bore yau so the fact is I'm not the one who edited this urero watire mai so the fact thing irekwendeka nao ikwethera wena logic ya kumenya bibi ongo bikwarirwo imbi togwa akora itaito ndi tigania ntirona taito ndi nikenengarerwa of which ndironere Alice Waume na ira ni ongwe ya Alice Waume tona ya sanitation mawa ira ni Eric Muga water and sanitation ire chongwe chiawe nye tukutabra raisi abatu kuya kikintu kira kongwa kona tutona kingiro ndam ire chiarairwa last ire awite ndam iga kwa Meru kwina ndam iga kwa specific 1 2 3 4 5 we haven't seen that as speak now now we are in days power at days ni na tuina chita we are past 1000 but tuliona yetu hii meta kwa kutabra kembere ile tukwaria ntekureka na mantu jamwe jara but twari kintu kina fact era to own the water yes we facilitating that anto ba facilitate are ko kana anto ba facilitate to egoro
na ngiario ndiarie kintu fact era kwariria antu babigibigi inyaba mutindwa yoyongwa group chongwa neto kuringire mtu ao thank you tangiretia kwa Kenya ule of course tukiwa the most expensive utebadilisha ndio tukira basi hii county 12 tikira ningewekedia video nitumeni ndani ya Meru county don't understand me ndakuda wori Mount Kenya tour every the most expensive kuma 1963 mwanka thai why nonto area enyo ya kumuri elect banda 2027 so understand me right na ndo misquote me na ya kwa yangu ya kwenda kumba kwa elimination antu baada yetu 10 milioni icho chikibwithia intobira bie critical very good intobira bie mbikio tutethia ende team mantu yerera raisi eite tuatu ito mwa peace antu ba facilitate in fact yao tukiwa directly ichi ara itenkiro ki almost that gitani bilioni go kiro ni nyama jairi so ndienda turenda kwaria tu onete ka tonete kwina ikundi bila ore kuenda na tu data neto viro of course onete da kwa iko yuke tubete tu twakuyania ukuyania gutibwa ndire kuria kije mheshimiwa uko mheshimiwa tolo twakura yes na no twagenya ndi na no bichwa au kam 10 billion choma kuja Meru kana 11 billion ari watera Mount Kenya ukatwe Kenya tikora kama cross kimbe kijirite ukarega hiyo utapatrite muse twari kintu gikuundwota ni atinyeni chumba kujenya uni ndiaja nochiore no tukaye kwa imando ta facilitation ta inu menya otiena ndake wa facilitate to otie na igatureka na ndetu inu are ko uchiria rero kintu kwena fact ore bat kuelezea mtu nano etaku watu ya uni ndogure 10 milioni chireire Meru 10 milioni but the fact wa Mount Kenya ina county 12 te county mona te county Meru na county ya Meru te Mount Kenya so kwena county 12 na tukua county 12 hii icho chiku cost approximation of 10 billion so take we Meru tiara iru 10 billion central na ntere wa central ndio wa Mount Kenya tour na ikiwa Mount Kenya tour ndio wa county E12 ile mjiteni bilioni bejingana. Yes, I know very well. Yes, mingira kile kwete yano ntichi andikito mahali mheshimiwa nakumanya. Gaturaithe ndionga no ntukwa itumbire muno kire ndionga ya Meru na nayo kwenda turaitha muno rais na arama wa muthenya wa narire mantu makoneni na katero chia mantu mamira na narire mantu mamira na thoko ya mira na arande gro chia ome thoko eno ya mira ni thiritwe kiringiro siasa sana na itoni last time president Uhuru na jiren augaga chwanga thoko eno ya mira kaina mbere kyoke mantu matu tona magikarika rere ngira isi ari naga na riri mantu mamira kaire bado na uga thoko eno ni uchori wa sijui ba watanirite bathiete sijui mwanka South Africa ngambi mwanke mthito tona thoko eno na thie na mbere kwa keragira ndetu no chi thoko ya mira kaire mantu mama gakinyanira away from that raisi na thie na mbere kwa kiuga thoko ukenda ikaina mbere kwa ya kawana antere ino chia chia Nyambene na gugu Nyambene Kaimiru thoko kenda ya Miru chia moda nambi tukiario gu kwina thoko ya Kianjai thoko ya Kianjai igwite ya mosh no be witness ya mara wa last I think last week thaino wetwika antu bale tuk ni ekureta muthanga yani yes ni ekureta muthanga let's deal with that imbi yo ichiacha chiyete gwikirwa Meru kaire mwanki wite wikirwa Meru kana mubango ule kuraisi maybe ambako yenu iba mjeti himu ndete nuko kuri chewo manunto no iba mjeti himu anganda as a praise tukusikumbo kama ta mudanga nyungana I'm telling you tuk nego leta mudanga that is the truth then whoever is reading that thing is out whoever the engineer no ya wabati kwa stop ngoge mwaka dai na kedwa kuma kiwanja kiu yote kuone ni nani kajita kwa hii yantu
tonga ije ya completed 2029 ondura ndini tukunya mlanga to kwa kumwe yomba kuleta yomba mundi yomba kuleta okeje uteka nala na ikita kwa kana mudanga jo ajugira ngo tukutuku kuge kalete kinyano etikinya na internet so according to me au alidi au ngone gwenda gitufani gitekumira ekimara kamera na kino ntuikire mera kethero twekiringirwa siasa kwa gitarira mira antuma mira ibopa kumenya bwa kandi balija the baba uchita kateos by the new kateos na nuko na kisite kaya mbilia nande kisi mira itino Saturday Saturday today it has been there for a very long time nikyo gutuma wiki gwe president na runga mira kaire ngari tudunira ambassador wa mira kana mpuka ya mira koma miru na country ile gurambira ila mingi ni Somalia na ambassador ntoiringo kana iringo alo kumamiru na tulirwe ali ambassador aipa Somali nikenda komba kwa nani baba Somali ali ambassador akomba kwa nani very truthfully na president yonale but I can't tell you benefit ya ambassador wa kuita Somalia ikiringo na umita miru na umita section ya Mnyambene umita na miraya ndawa ntire wabwega inabi na nyuma kiwe ntire wabwega imbye tumirareka kutwa mira market ntire wabwega ni kilo ntwa mira ka complain na baina ambassador wao wakumegembe na Somali ndikumimbi ba complain na Somali no the biggest muguriyo number 1 wa mira kuma ndene ka ndeguru baba bangura mira mingi ndene Kenya baba gura Kenya mira mingi na ukeja kwa Somali ne gura mira mingi ndene Kenya ukeja kwa ambassador wetu la tuna ndene Kenya ai Somali nura umite ke mira grun zone yawe ilingo then tukiko na sadi bi kulenga unless atuwa kama batwire ina dina yuma baina ambassador dina ambassador ndo atyo dina na hiyo mwaka kwambe kumenye edwa kateosi kuduru jidi jambira chongo kana kachete yuko na ambassador baba kana kaira ini enda aja mwana tekinyereka kana ne ataukara kibula ndani ile tantuwa bongo batyo wonte kamde from mrangi zone nonga mheshimiwa atuwa mkano hili omba kwa hivyo idea nao ngombo turadikitiwe mira tupa kwa lati mosh what you take kiti kwa complicated so ori kintu eke kemera kirere kya siasa ka wingi ma kintu kira karomba ndiromba where possible manto ya kubai tibat kita tukara idea manto kubai can change nothing ukaithira president wawengwa but kwithira state was state te bantu ya uwa state versus ambassador hiyo itafanya na kintu kingi kira tumbiga kwithira tuichura kia muno yes kubai ya kutumuno lakini kubai atomba wa state house without the link ya kuma ke state house ya Kenya so president nwe about kwithira aitura iroma tekwe ya twiranga na twere ambassador nganini hapana iye itaweza about kwa kawondaririe na ochumari twaranirio na twigwiranira twekanire mikakati ine na tuyukia atongoria ambassador yo atongoria ba igimeraki twetabo baraniria state ya Somali na ba kwaraniria tokama out with this and this and that so kintu tiraigwa raisi agiari interview bila wetabura iunkumaniria me interview onde nya tukuwa atukanengera minister of agriculture etumba state versus state na state raisi onu bombike kwaria raisi ungi kenda banengera ambassador versus ambassador foreign affair na foreign affair minister agriculture na wo bakomba ku interlink boya mbatinto ya bitu kuwa atukamutwaikira blame kiumwe etumba but kwithire partnership na tukui partnership kintu kembere inyari mbamira bongwa bainandwa baina ikundi bibinge babati kwithira bachokaniria mathugani bondo ntuni yetu ya lechoro ni yetu kina bantele ni yetu ba kina Franklin bondo babati kwithira paraitu anto amo ke methemwe bakairo chiama bibi onde boina bio bio tumira kina Muithori yes
munjure kwina bia utumira kwina bia upakimira na kwina bogongo bendagia so bonze bae kwa methene anga bakauwa turuma ke amakimo a methene kera ke strong kumbe ke kombagin kintu kimera ketu onto nya agriculture ara ministry kuwa kilo ya chinche kuma 800 bitana kutungatirwa so oni kira ankuria raisi arake utumira kimera kikemira ya siasa na ara kukumbekana apa bati kurai intobi pikomba kulink boya na kintu ketheri bya mwero utumirwa siasa no ntunye tukona na kanda yongwa itugitigirie ruwa this and drug a fact bati kuonania okenyo wao tukona ni kintu kembere itugwitigiria cash crop kintu kebiele ekaumaro kin drug list kintu kebithatu kethira group emwe ya formo emwe ya kumbageni ethia thaici othe Sudan tukaibonere Ethiopia yongwa mbakuria manto mirai na inyabo ngobe na mira so ukona twingwa tukura tururira urona kuraira we marampine utigwichele wa yuna ndelema the same way our people are now tukiya mantu ya marure na ura wewe ngwa haka marure yari waka into bibi kabwithirwo ko ka export chonthi kabwithirwo ko chieta nthiriko that's the question we are not asking ourselves nyeto wa waka yes ka chongo awaka hawa waka thiru gaiti twaka etugo twaka maua maua yayo bibi onthi bikubwithwe tukoyesili antu baua bayuka into bingi omenthi baka ya kwenderia yao batu tobwithirie bietware twaikena bwega sana so itobati kuria view then kema ndo marure an example rurere kenjai kanyere mikindori ire na chichithiri tiji siasa no ntitu ko ninya last time rere ire na itiraua anga kwa ngoyukia 50 million ewekirwa hanga we contractor ongela 150 ebwithwe nditha ya chenjiri ya kuma 150 ya 280 kenda twaka gintuke so kona kwibo chetho wao erira ayete 1 week iroke ntukikutharua ntukilele so cement au ike yakawa rangi one month kenda raisi ya nimorane kwanja kubwithwa mbi ekanja kubwithirwa rangi renovation tukabwithia ya mwankare itubati leaders wetu tubati kwetha tukiurakia our national representatives like MPs tubati kwetha tweba urithairia mantu yare Mheshimiwa Mutunga oyo gutwira kingirwa ndramwikeya area kibiro iko Mheshimiwa Mpuru o twira area muthara yongo kakara mari land dispute zikathira thuruta itondindi iko kuria Mheshimiwa Raim kintu kina kiwe kuwa kaya bamwiti nara kuwa kibyo nthe makiri mari kintu kikiyite so bible about to fail na in fact ketha kwina bantu about to fail MPs are failing us terribly na ibo thai tubati kwitha tukarairia bwega bwana Mbwiri kiriro warerwa governor egoro governor Mutuma Ntwithinkia na thie na mbere kwa kiaragia mantu mara raisi thie na mbere kuigwa kimathukagira na njira ya uritu muno ontu bwa mbere na ariri kieni kia Mawa Stadium arogia gekira tunyamo tunini twakira kinia romba raisi athi na mbere kuigwa akimutethagiire waga kienikira na raisi ugira wagu agatuma antu bake kiume tuthiete bae baraithe mantu mama kienieki na thie na mbere kwa kimuromba mantu makoni na cibitari ya Meru National Hospital ya yete tinkathe bathukia nara kengombe chinu ingi chithi na mbere kuigwa iki gitabure tuge in case ndato ino atwika ibwato menyenetie raisi Chiorongo don't you think ekewa eke nikagira kana kai na mbere kwege affect acheje chia governor Mutuma Ntwithinkia merema ungwaria kankuire ututano mtesire notire ututire gerwaria bathangapana nao kabana uratu no ututire gerwaria rwawe na ndene miru yondo ututire gwara araugire na rwaria rwa arariri yontu rwaria rwo jukitwe ni Kenya yo ni te miru aki ni akwi Kenya yonde yontu rwaria rwa araririe irwaria antu baba batetwire kwa yusiriru baba miru batetwa kwa yusiriru rwaria rure bature gutumira rwaria rungirwa muthemba rungu kwira rwa kuga kaende kakati mantu ya jau iyo rwaria rwa tutwire na ru nikyo utuma kwira ikurigaria kuona ati kwagire na changes rwaria rwa rutwire gutirwa antu bamiru baraigirwe ari rwaria rungi baraigirwe rwaria rwa ku request rwa kuria na gitio inathi ne miru iri imbi tukwenda miru
nikenda gukomba gwitana njira ira njega nuregwa arali kuma ngapa noro twire kuma gitine ntegwa akiariria manto ja Meru level 5 mira mutumara ugia ya level 6 ntegwa ngapa na wetu akiariria the former governor tedi ngapa na the former governor akiariria manto ja cancer ile zilite miu na nuregwa mutumana ameariria ntegwa ngapa na wetu akiariria manto ja unity ya president yaiku atwaririe unity era atu makatero komiti yale aja iyo jejita ndiye nani ngegutuma kwira iguchingia the position kana pivot ya kiasi cha Meru gachinja muno no tumwai ukajoteka politiki cha Meru aja kijana ndi ndiromba bwana Bwendere kemwe watiragu tumia nini then tuwe tuichokagira kairi Mumero ugira atire kuona giembe kiaringwa kuri na gintu na nikyo gitumi bati tiri Meru TV na Dere FM twikinyetie tauni ya Nkumbo tukimenyethia arimi ba majani arimi beria na arimi ba marigo ati tugukinya tukaburetera atongeria benu bobori biogia na babu chokerie tugitegera mawega na mathina jori mugubu ni ndene ya rumuriro siasa waruga kujire moko emwe kumaja uteri nya Fortunas Nkumbo tariki 13 mweri Jwena we nani Njeri wa Cheuke ugakurukirwa Je, unatafuta elimu bora yenye ujuzi wa kipekee? Karibu Embu College, chuo kinachoongoza katika taaluma mbalimbali. Tunasajili wanafunzi waliopata C kufanya diploma, D kufanya certificate na waliopata D minor na E kufanya artisan courses. Jisajili leo ili upate kufanya courses zifuatazo: School of Accounting and Business, School of Engineering, School of ICT and Computer Science, School of Education, School of Cosmetology, Caregiver Training, Driving courses na zinginezo. Wanafunzi wetu wamekubalika kufanya mtihani wa NEC, SIDAC na ule wa NITA. Tunajivunia vilabu na jamii za wanafunzi zenye msisimko na zinazosaidia kukuza vipaji vyako, uongozi na mtandao wa marafiki wa maisha. Wahitimu wetu ni vinara katika sekta mbalimbali, wakiongoza na kuleta mabadiliko makubwa. Kwa maelezo zaidi, piga simu kupitia 0721 152 709 au 0741 871 257. Au tembelea website yetu ili uweze kujiunga nasi. Embu College, skills to go places. Inambere kwa tuecho kagira kengo tu inambere kwa tukiendelea na ndare dhirenko na bwana Basiri kwa inambere kwa ikinyandeni studio. Karibu sana bwana Basiri. Bwega no ntubo kinya arokire rwe mu ndetu inambere kwa tukiendelea ntukwetu kwa aliangia mana atongore batu kalina bwatu na bwanda ni studio mantu mandi ongaya mutongoro mugongo President William Samoei Ruto agawo Rugairo Mount Kenya Rugairo Kirimara na muno wa Meru ibwega no ntuko kwa maybe kende muri Meru TV kengo tu tukiambagire bwega tukibia na mbere bwega actually mbere muri Meru TV kambu ibwega tuntubwa kinyambiri muri kubona ntubwa kumpati kwena abe na kukinyaja na koikwa ntubwa kinyambiri TV expected is agati ntubwa ku this opportunity na mbere ya Meru
ipo no tumurungu na bendete na mbere mandaugire Ameru bakare bendene untu nikyo nibumbi bwa maana nikenda life yetu yumba kuendelea na twitega ila manto yendelete huu na rori ndene Meru karibu sana kinyaba balitsendi Meru bara Meru na kinyaba tia Meru badikirwa tuendelete kwaria na twitega ila manto yendelete kina tumba utegera mbote future yes bwega mbere tuendelea tukumenya tugotigira abantu bwana Mbwiri ituko yago nokurekeria bwana Basirio president ariago thirito kiriunga county ya Meru nukuona takandi ungeno ya rais kaina mbere kwigwa ikireto garuruku kano na mantu mara tuwa tukiona ayete yaringi mbere makamuge ndiunga na aliungire na tugire mutongerio ndiguru utino atebati uriunga na watogeni lakini mantu jajenderete nyetu tungu tukata tukitekaira tukiura ya obiuria bibingi na soka tukauga tu Ameru atutekwenda tu akia Ameru barua Ameru benda ni nabango atongeria lakini atongeri tukubera gitu kimwe ibadi ora baeria alingi twakura nikenda bomba kwenda makere akatu kwa ni maendeleo na kinyoko kwa promise yetu ndiria menya hiyo ti maendeleo tuenda maendeleo ya mtu akuona njagateria mwananchi na karabwega tuntu bero mo bategera ndene life yeji tukarite twina ndo abangi batengugi na antu baruria imbi yongwa yu kutithia yumbo tuma antu babona ngugi na ni byombo ongo kutithia into bituli mabionde yumba kuanda bali within our area nikenda byumba kuona antu bombo tetheka nivyo kenda kinya cash mbechi bwa tuweza tuna export group ke tuikaya intoro material outside bigajugwa bigeta kinya mapato ya tukoni kitukeka kika no tubetie badia handi badi outside the resources kana outside the Kenya the Meru kana outside the Kenya beta ba handi badi na tibo ba yo abiri mawa na inkumenya mulimi arali maga no menya na ta imbia ndawa kwikira fertilizer kulimera kuthia ki lakini ateka mdura waikirwa mwena mbeche nyingi kuke mulimi this very penny na iko kinya kundi value wewe mnapanga hakarusa petati kuidata na kulimi kona igyo kona jakaoa ikalima kwa kwela lakini ora tubetie berusa up na kiraba kuona kyo batiganirie kawa ka useless no kona antu wengine ndibochokera kawa dai na ndikura atongera beti bategaire what is the need impiro dai ni mbitu kwenda tema antu jaro kudugania jaka karenda kinote utina ambesi edra jahakarika you can't me otoma kuthithia benchmarking ugoti no mendi beauty benchmarking na yeti aro dia benchmarking pena intobira bakwenda value ya ndo lakini batiko githata itikwa ande bwega sana thank you very much kiongozi kwa bantu kwetu tigira bwana Mbwiri yagire mantu ma Meru mantu tigire muone mantu ma tigire anko collect na ndeu tigire mantu jera jali bene ngabana mantu yes bila president bali no ruterero rwa maua niru kwenda kwariria kwenda kwira Ameru antu ba Ameru para bonde bathikirite rwaria rure iba menyere leadership bimbio rurari rwego bathikirite rwaria rwa ngabana mutuma rwego ni para hikirwo rwaria rwa mutongeria irukaria ate na ni para hikirwo neta mutongeria batikwari na ni para hikirwo rwaria rurarariria mutuma ngabana mutuma utigintu kya wara kyariria mutuma arariria development ya Meru ariria ngwataniro ya Meru ariria health ya Meru na security ya Meru those were the main factors irarari nakyo no keja uteka bwega gintu kiko kigwete Meru nikyo kiringithite Meru apart from ngabana watu tuire nawe mantu jara aragia ndi apa bakemenia president aragia mantu jandwa akaje mantu ja katero 10 akaje mantu ja MP akaje mantu ja MCA akaje mantu ja senator akaje mantu ja minister uti mantu ja aragia no tirwa ria rumbaira rwandwa rokugwatia mwanki atanga mtu akuja na kabuyu kama muta na iru rwaria uro kwewa rwaria ni end of sea no kwewa rwaria na mtu yote kenyite ejita guteja ntu Meru na project hii ni kwa ngaba na project ukamuro leo kwenda for example igiro mtu makingwa Meru General Hospital kale kwa 5 level 6 nikeja komba kwa afande yumba kutumikira kana yumba kutaka sere ete pangene ne Meru ile ete pangera nende ne Meru nuri gyo na ameririria
nure giro president na anu tire bwa kamuno nuka baka no mwanka betenino nure giro ali mantu ya unity ya miru au gale dan lenturi na munya Bachurula pakachetwa nikenda PCF preview mbio nene miru county na nuko president na responderi olio au ga atawapanga akaba menyera kamenyora kadhiria na ndio na ikagura ni bakuri anto bange batura kwa gipitiriku ukija kudha ujo na kumba kwa gipiti no ni matwara rangia atiri tuko keda no andike wale rura president jara respondere kero adera mutumarunde utika anto mutumara ni president ata araga ko respond no tiru adia ro na mantu ya kwa nini data ndi nyambu gatire bwana pamina ndene mbiri tubati kwa tuna peace na ngaba na mutumana apati kwa batemu yote ile apati kwa wale agaitanguge akaenda kwamba kuitira anto bamiru nguge uramukani na ngapongeza mheshimiwa mpro sana yontuno mtombere no mujumbe mbere ekurunga maugatiri alienda mutumae wekanya peacefully atwe antubawe para bakomba kuitaniria bonguge without any interference from all sides kinterechonde nuru la mheshimiwa mpro abuni au kama mutumana wekanya ro choka ro sekonde sama few MCs uko mutumana wekanya ni nyabo MCs bakamo wakanya nikenda kompotana tubara maba kombo mutiga mbere na ni to kunya twambo la mugona atongenda beto bakwa mutumana wekanya the second person kwa mutuma kanya ibatwe tunatumba miru leaders opinion leaders uri in leadership we kitine kiroli ubati kukwata na njara ukaitike yati mantu jamiru japati guto wo igwajaria ugatongera bamiru baria uga kuruba mheshimiwa kurubaria na msibo bange barali kantu bamiru tuziatiri we have got a very short time we know need to adapt here egwitero mugi batu me antomiru nadi itorekani ya kiasi cha miru ikidire let us leave politics now alone katu the development nabu atongeria betu tukure ni development nandi yonturandi ukabikira okukira mutindo no kumeya liali we have got angabana bwega sana bwega bwana bwiri no kugaliali ngabana ulolete peace in Meru na kwa numira atiri Jintukira mutume jitakenyo mutegete mutume sa peace loving man mutu tureterete ngwataniro mutukagwaza nya Meru na ni mutuje to peace ndene Meru county. Bwega, thank you very much. Bwega bwana Bwiri. Mheshimiwa Mutembei, governor rais ako ya Mount Kenya thaino wetwekanwe king of the mountain. Itukumenya gacigo nethiritwe akithiuruka munoko akithia na mbere kwewa kiuga mulima nwake kana kirimi yake na nethiritwe kina mbere kwegwa kigera mithanju ya gichia chega nona nuntu ntu ya Jumatatu ntu ya Jumatatu na state lodge tonire rais akithina mbere kwegwa kiuga kana gitaragire mantu magana ona mara gacigo nendaga sijui 10 billion kwa ina mantu maingi muno mara rais athia na mbere kwewa kiaragiire mantu ma kona ina gacigo na athia na mbere kwegwa kiuga mundikire ngazeti mboni ya kiuga gutie mtu akamurigire ukinya kiri mulima nontu mulima akite ushore bwake na mulima wa antu ameanka kibao uyu president ugete ugu inyachiga chagua kiri ndiungeno ya rais kachumba kwegwa chikathiria inya chagwira thiretu akionekana takaineo ndeni ya mulima Ibaga sana famina nonto kiuriki patinte kauriro bando no twari engavana aririe ngavana naonanirie muntu wa IQ eguru ka intelligent egere eguru atuku intelligent muntu ura ikonania na device sababu ya na tukiwa mtu na device sababu ya imiarieke so miarieke ni ichionanirie na rank eguru ke barapa ethirite bareo so miarieke aranjirerie wichi introduce niyo aranjie kuromba intovina athieguru na kuwa level 6 ya Jibitari ere inyumwera it's a parastatum by its own na tukuwa i parastatum by its own etukuona ni at least level 5 yetu mer teaching and referral level 5 ikaumarua kikiwango kikiria itia level 6 at least county kethe kuthwa kae kethe kuthukwa mirio emingi nontu era iritithwa
ke kwa ngandend ka ku managwa Ministry of Health. So kintu kira at least kintu kikea na inya raisi akaomba no amiethie but inkuona kontu inya structure inge ba munya banjiri na bakiraito ita occupied. So ichibat kwethera chiri occupied nyembere ya level 6 na inya kethera ni promotions ika promotwa where possible kena ntubara kwethera at level 6 me na department impinge department ketha cia ngosi cia cancer cia mantoruru ya manto maingi excess keira irion department na kethe ya thai MRI yo ni thuki so ikethera ikurunovetwa ingi the best CT scan x-ray yo ngwa ithoma into nusu ndare na privilege ya kuliungano so into bibinge inkona nara ibikwamete na county government itena mainya yara yotethia so itukuromba at least kethera raisi akaomba kuibwa kirero ki kaokirie ke manto unit ntumba kya kwari manto unit ontu ni championate for 2.5 years nya uningwa itwetherete turia tukiromba for unity na most of the MPs batongoretwe i Kiumeru general wangu anatherete akita kya kirimene na kirima kya wikira kya jerere machiara mwangan maumo bauma muitone so itukuromba at least unity anto aba ba champion unity na itakuwa mzuri the same way tukera ki unity inya raisi article 10 of the constitution ruwa raisi i public figure na ye public figure kaya bendera bro tumba we ka bendera in auli kaya bro tumba we coat of arms umeka utheri ile chithera chinto cha national figures kai symbols cha kura unity so the same nya batumiru oya bro tukona ni unity raisi wengo nwa batu kwethetwo na ke unity oya bro kwe ya Mount Kenya anto iba kwethera ba mutishia aba bengi nambi but away from that arithe wa Kenya utino inyamwa abati kurierwa no tino arieretwe no tino utimuntu nyokari obikyo murieria so siasa chera shagwa tutumbo chikompea chera hizi onturaisi uranwe aina machinery chonde cha thirikari nwe na kila kitu ya thirikari so ashako brambu kyo muria ni akiririe 2027 Kenya kethe manto siasa anjitokese tu atore aona ni umaarufu awe anto baraba mwenda well and good baita geonge well and good but as per now nonga court of appeal ekapilo nto thaya tumba kurugama anto na pichero na impichero so ke boko raisi aina uwe puonde pora pateri kwetha kara Kenya bwega sana Mheshimiwa Basirio kirendi ongeno ya raisi ya kirima haraka na Mount Kenya ikwetherito kwina mantu maingi sana na ikwetherito kwina tongere baingi bakuga raisi ayete nuntu bwa siasa na timirandi ya uthina mbere what's your take on this no kuona taka maybe raisi ayete kurugura mirandi ya uthina mbere kana siasa tu ayete kulinga rugari rwa kirimara okay mbere kambuge jiunga hizi mtu amionete na netite kukwingi chamutongere no monketha gitaga muntu kwina freedom of na ugo jaure aja utuma kwa no mwanga utokinya mwana primary neje president wa Kenya nuriko no tumbo compare president na mtu wa kawaida kuna president akawarujo aja no kaga gitata akauga ume ayete Mombasa no kaga gitata kundi ungewe ni kara ara planite na ingutikia kinya on the throne itwije siasa ni ushikaraga utino president yomba gweta hatitiga effect na impact no mukagite hata na ino siasa tukiara ya siasa kambere matuge nauga na create for 6 months ataja Mount Kenya inarari miko nani pro karabanga mando agitata warakanjia lakini katuge apart from Kurionga na tigre impact nuntu naonete antibaronia na ataro lakini ali lakini tutomba compare like Gachagua na president nuntu wataka ke machina na thirikari na kinyota ibere wa portrait ni president tuno kone Gachagua na even in the case of others the same applies jonto jata hii mero utoma kwa tunangaba na bairi jangaba ni mutuma isa kumutuma twidinja no geta with the portrait kinyira ro ni achichi atwali the truth
ni atinchiwe no kona nande everywhere umutuma twithinkia atene kona as far as Meru is concerned na kinya tweka kuna hene state kana ene slot kumara outside Meru ite sama no makinya dra tikinya no makatu atume represent lakini yegeta wa ngavano otumanete tuko gwatanira lakini tugan kira Mumiru wangu akwenda not apart from Ndionga nibi Mumiru akuona nibi Mount Kenya kuona ni benefit iri iko kugita onto no orionge ni ikani kinyanja no orionge maita maingi lakini kwena impact ro gatiga mwana akauga njeje tukuriongere twatigiro mugate nje tukuriongero ai twatigiro mutu na tutinamba na nituga president agita mbere matu mwire sasa kurionge kurari na riongire na ibu anu tunatirie bubwera lakini kwena mantu jaja wa affect especially mulima na tojo tegera Meru kwena antu pa wa affect mbere matu kategera ndere igembe ndera kwena issue ya ng'ombe kuiwa yes na riongire lakini what is the impact of ng'ombe kuiwa nigatiga kuiwa twere ano kwena thina ya miraa akujorio Meru yes na aero promise na wakagita lakini we want to see the result than the words result to kwenda miraa mbeche kubwa kateo si kweberwa untu yes na delegate tu the deputy president lakini atwetere tuigwatire miraa mbecha kateo si kubwa na mbeche kugita hata tucoke tuje kiri Meru still kwe kaoa na majani kuri form siasa atigitwe gitara munya they are CS wa agriculture kwena reforms hiyo no konyotegera mulimi wa kawa atuge pesa tuge mulimi wa majani mulimi wa majani airema na kuri kilo shilingi 25 per month akasoka akaliwa bonus ijita maximum na 40 kwa hiyo tegera 25 na 40 that is 60 kinya tonge kinye 70 kwa hiyo tegera expenses ile mulimi ya kugeta bonge mtu okiro kediane na karo na shilingi 15 kana 20 yaje kwa 60 ile tigere 50 kwa hiyo tegera kile mulimi uju shilingi 50 ya tigara mulimi uju na wikira fertilizer mulimi uju na gutemide majani kwa hiyo tegera still ni shilingi 30 akatumira shilingi 20 tigara shilingi 30 30 ukukanje gutegera that huhia kilo mo shilingi 30 then no be the export kilo mima yana impechinga cia majani kena mulimi ona shilingi export ke yotegera kamugate ka kanini kanusu kamugate shilingi 35 utekuona kinya akirete kilo mo tumura kamugate kanini yes atutegere reality tone ni mbiu go transform the mulimi ocho wa kawaida so you feel Ndiongeno more about siasa ti maendeleo yes no about siasa untu maendeleo yote yotrona no te maendeleo jarecha that is true to twere anwe ni ka ugira kagita hata lakini wote na to say eja uge siringira kawa karaka majaja uma siringi 70 takaumia kana tas ikyo mtu akwenda mtu ikyo wondona siringi geta mbokire mwananchi rona bikewe mtu rokura kantu kanga gitata kaura nkoma kona transport kuma gwita Nairobi yeno pende gwita okedia license state house kana na ati oni yake I'm saying the example to others the same case to kawa antu bengi bambire guchoka gikawa lakini gato mwire emphasis on the price imbi mulimi wangu wako na kinyoga twika geta na export ni na dina why don't you come up with the mega industry within our area na kuna resources hizi industry ni sidiwe sie the export ya final product mulimi ona wemba chara aliku mulimi tuge mulimi akiona kinya shilingi magana jari ja kaoa kana kinya shilingi magana jari ja kaoa ja majani export ile kweta ibone the other thing mulimi uti watu bagweta na kila product to the government lakini kidara sasa likala likiuda thank you very much we on the same kiwa together iraisi where possible ndo kwena murandi yotire rwawe industrial park in fact ikintu gitethia and youth baba ingi muno na youth uko ni baba kwa kuangamia sana Ndibo kwa baba na depression ko watha iba kuma ndo no ndibo kwaga ngwe muntu na thomete ande abangi ndai akubakara kia within TV ne bwikirite bakuma embu muntu akawa I owned a degree but onde bwe yoking I owned a PhD but I'm doing
kiosk yo kwendia so industrial park era thirikari yongo ni athitete ngirukia 250 million na county ni erita 250 ngi so but utino ya feature ke murandi yo thirikari yumbikia kwethira yukiritie antu so kinteke thirikari etukua tangible project cio tutethia at least kintu ekera gikabwithwa umenya batu twingwa antu betu batithira bakiria kuma 1963 tuwire ni ntu bina turia tuke eliminate na kuma thai bitathira wa mpara kuthoma na mirimo in fact into bibi that bika continued ne bikarirwa umea tukwita antu aya na wera wa irajia kithana timura wikona kiongera wakuga akwa le point kidogo akenti ko ukona mantu ya industrial park ukayotegera ngiandu nsipapa ngianda twa for after every 1 year ukayotegera then down after 10 years yani tugetwa ni mantu ya political it lasts for 5 years mbera 5 years ngiandu nsipapa ngianda pa hiya humbe ngiandu nsipaka na batena job and then apart from that yewe keja kwa ya absorb a lot of people then mbera kinyonga mantu ya price ikabwa mera ikona na mbecha kawa kila kena mbecha eri arigale na mbecha majaja ka na mbecha mbera murimi bwa Kenya bakara methe ne uri mbatirira twa lakini president ndio ngewe ni very soft eza kinyaba tinda kuitambesa hotel no nini eza ki ara ukona ja tuki ja mpuru kya mikomerio goro na arauga kauga tuna gavana which is good na fight for that na give kilini to deserves lakini akethra ura kurerio na gavana wengo hauga we need money we need to emphasize on the development wakatweka development is asa gavana akiuga ni to achieve this bro na wakira kaninya kana kwa ito achieve it wali amati ankweretia na ora na to basangiria kabetha bayuru gagegu bwega no tubo to tige tabonge muno bwana Mbwiri ndio ngeno ya ongitira ntijina ndira ino ndira ino kairi mbere ma kirindi ngeno ngera indi nayo torani tuko kwa neka bepino ngira kupiga kwa bokalite kwa bokalite na ukapambia kairi kumato ambiri anyway it's okay gato kwa kiongozi kaano to at least atikwe na atie catch up na kwena mantu mengine tutomere kinyawe credit yake that time kirindi ngeno yonde do you think imolo of maendeleo kanisiasa kati okere no kairi na kati okere radio okairi muge inene kwa ya president never go politics out ukeja kuru politics out then there is no to ukeja kuru iteto ene kiasa utetu etite on politics president abiba kana aka on politics na arua ga gitekira kaba atonga ige kiasa teka atonga ige development atonga ige kiasa iko gutuma kwira utiro president yomba kwathukana na politics so let me tell you one thing ira tua yewe irari 80% politics 20% in development yo tutuo mbagwita tina politics niko gutuma wona agita all those elected leaders akonga ngita go Meru let me meet all elected leaders from Meru bakina Mpuru and the rest let me meet them there kenda bapa advise politically Meru tuitete akatoka kwa ndena few technocrats advisors Barabu mbako aliamo na boki ya sign kwa mpira na bona atagukana na ino haja kuga technically no kuanga na mtu mana akabajombe na akabagi kiasa ndoje nukona na rastre njane wakili bakina lintuli na kina munya that is politics atoka kaida yukia asireti the same man the same mutuma the same governor atoka kaida kile general hospital kendo mboto teni the same mutuma atoka kaida atonya miraeni that is not political now I think development atoka na kaida atonya development kile mirana ale agora kwa badindiri na ki health na atonya kaida atonya to bameru ule hospitali romba bukirwa ikanena nene kigutuma kwiratiri in every to a president ni there na politics na politics yukangia 8%
20% ikethwa development na ndi twera yawe yonthe ukeja kona ndwari iri irari 8% politics nikyo gutuma kwira politics na kira turonere kia awangabana nao ikiari na mwanya muno na ile twire au no kwendete ukuleta kwira utio uraigwa mutuma akiuga kwenda kateru ile aja uraigwa kwa matoka kateru hakuna no uraigwa akiuga ati kule antuba muchimba batu kulakana no itangugi utino uraigwa kintu kila la dikya kwa mimi hospitali nikende komba kwa prestato nikenda tubamiru bakabwa the second thing ni kulomba security ule atubara banyambeni paka karabati kwa gagwa ni atongeje baba inale the third thing kila la rombera na kila tikuromba akini kwalia ni ikutudo tuna pisinadi iji tuino kenda bakurani Miru County nikenda Miru County geta mubwega na mitongereki biboro ni kwa mariko tumakwira kile security amini kile development na politics kachitanagia lakini kia karakara politics iko yotonale kuma tweetite kuma mwaka jua ibidira politics na liko baru development alika geta kinama aswa kwe development geta kinama yotaga mito take the first step ni politics siaja chiedro geta yata ndika chitegita na ito kinya 2026 katikati politics ikadwe kuinganwa ni kiasa kutukana kuti development na ni kiasa ni tuli ikiko tumawingwa atongera batuwa mwaka jwa mudletwa ya siasa yote development yote onero kanya no tire konero kanya kigira yo to tu zena tu itakundiria ngadi manto sentiment kidogo sawa tukare kile na manto master sentiment wanakaka je kidogo tukare kile lakini manto Gachagua na thire twakiriunga uku Mount Kenya sana na kiuga nwe king wa mountain nomba kuga rais ayete kengo kutiira ati akwangura ukingbura bwethire tubore bo Gachagua one thing ungo kuchinda na mtu ligitine na mono gitine ya president is very difficult it's very hard na kuchindana na president na kwa nitigetine no tena ore still is very hard Gachagua na kurwa indu eryo lakini ade mtu ara kuchindana no wina kila kitu kyothe kya thiguru no ina power yonde ile available no kwa mheshimiwa kuwaja kumbeti kunenkanirwa yes because that mbeti kiawe no ina mbeti kyonde na Gachagua atumba kurwana wano akaliure lakini kwejagi tukimwe in politics kugitu twita wewe wewe ni jajera yajirire ruto ile igitendea ndio wewe president ikwejere na wewe bura ni ngira to abingi muno ni ngira MP to abingi muno na bamwe baratonya bangi baruma na wewe bwije kaja kuja Mount Kenya tikora ndio ne jeka kuchinja na ndi igwa kaja ka wewe bwije ta kuinga bujumbe baba ingi ba Mount Kenya lakini kulingana tu wale tu eretere indronere kiuni ntekwenda kwira tu ni kutionera ningo ndone jeka kuchinja ukeja kuba tugetikiria kana itugwitikia kana tukakubaria na bora turonere goro ijeka president I still are intact Mount Kenya kulingana bora turonere tura gwakara ni ura turonere na mwakana ndi turonere jeka atubara bamwitikiritie lakini kakura gitu kimwe o tukiaragiwa ngwe mandu yake na jombo na yakiendelea tikaura antimenya na kwe musemo jo aragwa muno duka ugo geta bokone utita kwendia mburi no ngakeja na something else no utita kwendia antu batinda kuru kwendia rai alafu bagara bakagura bakagura kaburi bakanako na litukira ndo banya kubwa pale jitotegera mantu akia mego batena political royalty political royalty no the most important so atoba centro Kenya kana ba Mount Kenya uli na ndi amenya ula ndironere eba kuna political royalty kana otio no tumwai mantu jata tuja unjo ne gitenera kuriro tuona bakia ilo politically tuli wanda atongeria tubali wanda na kulinga kula na ino gukwira nte kumenya ezo kiririke konde ndonere kurire kyonde ika translate kitonya kiruto because we have some 2.5 years to go I don't know change to make change ko gadro ero kumenya change ko kenya nte kumenya to ba Mount Kenya bagete memo atwa talking now antuba bate atumiga buru bogeba bale ne eba be progachengwa kane atikachengwa batiro mera buru
bauga betitende lakini otega alignment ile ikuthithwa ili irambi kwambiria kuthio ndo ikirambiria kwina makairi ikwandi gukwambiria kuthio alignment jaga temwe lakini for the last 3 months alignment ile kiari kiukira ndio thikira gatemwe wengwa ndio thikira gatemwe wengwa michema ni ile aleka na ndunga ile alaje na gwita kanisa ni jama inge muno ni ali ukira kira lakini tutamenya ndiki no mukwira atu by time politics time tuone thirwa reception ya president on it was so big ni alimwe ni reception ile go muno tuone thirwa kia Kenya kia Mount Kenya ki president ika president ura tuone bwega sana, thank you very much. Kiongera ukambuge kinye gitara uru nari thirikari yes uru nari thirikari sawa, it's okay. Na thirikari and the result ya yumire during the election it was indifferent na yo tegera uru ria beta kire misemanyo ne na wave ene mona na kitu na big crowd na basangiria muno lakini it was indifferent lakini ukayotegera tungeje ya mheshimiwa president Ruto from ukajotegera from the Sagana urerejire nona nirai nanto lakini kinya the wakati wa igitare ya guchangiria ukayotegera kira no ategete ground bwega you are not so batari babrand terogamira unkuri kuri kimwe Sagana watuika mbeche cia thie na mbere kuikenengagirwa ntu bagurirwe. Do you agree with that? Unikambuge they have to go states Central state they have to go state state they use all the machinery man to jam best issue kiribo ogwantu bagure you feel that antu bagure yemesemania yes antu no mwanka bagite ate okwa kabarejite we batena garama woni meyambe man you mean kira turona gara kira ngure ke anda ikyo kunenda kuria utombombera muko ora kore kyo mbole yes yani my view sometimes when tumba kueja na tena evidence untu beja na is my view is that utomba kuma mero uchoka wita Sagana kana uma mero weja uma egoji weja aja mero utina transport na ntumba kuma nkobo beja mero tena transport na ntieta nguge yakwa bingeta nguge yakwa that's no kugatire Unturasta mutona the regimes na mbere ma akina Gachagua kuna changes to atena resource lakini resource when it's available to the state they can use whatever they want na ambuge kuna ngari taga mama kasi the ira fuero no timbira ngari makuma waku etena maguta ichoka yane tena maguta upaki na rancho tuko tena na nika to the section here when the state comes you have to enjoy it lakini kura is a very technical issue na ukayotegera we have almost 2 years to election na dai utomba kumbira mbume state kana mbume thirikari ne utikyo kuona for 2 years I have to enjoy it lakini ikyo kuona dai no kuona kinyoku wa waves ira leo cia pause kidogo igachokera no igachokero kaire jambura kwene mbura yura ntukwemwe yura season yereka yura kara wingi kangita ikaura no mbura yura na kinyoga tegera kirite aciuraga is not the same no te kalinga no ora evaporation iragitita irakari andika tuge mantu ja whether the ground is changed or not it depends on the development ni mtu aronde na ndo buga trend down development in diplomacy ya dirishiditwe ukatiti tuka mwere when barabara leo they are all just to enjoy untu ikora na ground ya kwita and in the real sense na kure muko they have otherwise yes bwega sana thank you ukiongera tukirekagiria ukaweta mantu kinyama muthara tukirekagiria ntu ndiro thachieto na chikwa mere ututiganga yes nge weta kau kiwenya confirmed in that erokugite ya mbeca nte kwenda iko alieninya avi kintu kembere kira kiwa raisi kuya kwawe irera party nyeyo test waters nto nethirite area so style after kuita some of the groups parliamentarian groups ira chiendetwo ni antu ba Mount Kenya kwa baritirwe na kwa ukamongi bando nya some of them MPs weguru au pacha kuria why
na ewini aukerie tension impeachment ya Gachagua ya ngoni aukerie tension na kuona thai kwina antu babaingi nya baithirite bairungu na ara yontu kina Ndininyoro but we ngonya president on that first press na uire mantu Ndininyoro muachane nayo I'm mentoring people so itukona Ndininyoro we ngwa tilaini ne Gachagua muntu ichi kuchetha kandi cha boya but aikilaini ya raisi so kuonania raisi are after that man so kweya kwa raisi kurare kweria kumaria eka kama thugani kauwe wengwa kona au can I test no tukwita county ile ntukwemwe it's not a joke na imanto ya bangani tuboya it's not a joke so ewirari test of water then kingi kiongela ambwe burakara kia kathaiki tubukara kia kathauri so thai anja agwitikirwa ukinyao no ari bonde brakua nomberere ao tinwe King of Mountain atuyakata kwina nya mountain Kenya kwina Mount Elgon mountain limpige but burakara kia kathaiki ukona tukaeta one week ago atira wanwe mountain king but narua no aina access boya euni tabura no kona nya last regime ya kiraitu used all machineries but they didn't save him with all fact ntinya chibitare that time in the privilege kwithira ngitumikaira antu amwe na njira eri kutumira miambo ete kurai unity akawa mandaktari eno abakwenda gugoma bakurira inya achibye kuria kwina mantu yamwe uongo sometimes bukwaya nya method nayo anja kurumana mbatirira arumanire for a long time no kumenya inya kirinde kira kyonthe ari akyo ikiamwebukire so antu benda ambi kintu kembere ukauna sheria ira wikirite kintu kebiele bae kintu kira bakwenda kintu kebiethatu waba malia so away from yayo onthe antu bamuthara still twinabo na ibaritie na warie uwebo ntubukararia but as time goes together twe make decision nonto inkona amona kwele thimu ni mpinge message ni mpinge kwarandia bo mara tukiwa kiyonde onti kona kwena antu babaingi batiri ndo baba batiete ntumba baweta ke screen batimbuwe pole na mbaire still ya thai kukwando make sure without prepare mundoku uwekera mbeo nontu tio wichi ngai ro nauke into biomba kubwa ya saindi but tukiwa au kwena itilafu je na itinjira ya muthara nthi na raura so iminda kwena commotions antu baita kwanda baukithu bachuno mbeo chio itukuromba the in charge DCC ACC na nya OCS na OSPD bairie ya muthara no bairie utungata they are doing a good job administration is doing a lot of work na raura na inko ba congratulate na nkiwa please ara kukumbekana at least hapa ombe kwita atia kumenyera akariba muthara ntu bara no boto eno te antu bange na muntu akwe mweru ari utona replacement so nimbwe still antu bau mbukaritie na kiyonde mbere nya eshimwa betu kiba congratulate also kibera antu betu bakwenda mbeu wona kira umbikyo uturairi ka obaikiria baikirie na yitu tafurahia otherwise I appreciate so much even for the invite Kemeru TV fraternity bwega na kuma muthikire tukuma thoji mangatonyire ibwaga no ntuboto wa ritho yaku na kuthikira bwega sana. Thank you very much Mheshimiwa Alex Mutembo Leilani kiongozi migambo ya muthiana maybe mantu manara nterechia supplement yote yako atakidogo ndari kwa tafadhali. Okay, mbere kambuge kwenjunga ni aragwe kinyama tuja 10 million cia Gachagua na the issue is kurantu bara bayanda kuigwa what is 10 billion 10 billion is not a money is igantu akai mono lakini the issue is igithera impeachment katwali the truth minya omba kwaria ga onto na soka kakamberia gutigamani to the people aba yeto batena na tuja kaliku baya 10 billion igantu kamchega county receive ambese ngana 14 billion and now you are talking about 10 billion to one person surely is it logic na igithera impeachment gatari kwa kantu kali I think it was
kaba tukula the first thing to be discussed during the impeachment inkona kwena issue gutuma kinyanto baingeni the popularity the president wakatuka ka issue ka still ka wikira question mark undo tumba kwa mtu mona kwenda 1 billion surely 10 billion not even 10 million ni 10 billion ili ku receive the ranja karibu county on surely hiyo issue nenda hiyo na kinyango kwa na message njeba kemba dikira au 10 billion you 10 billion you itrari si aradi it was a scheme na it batiko da damo tongeria tete somewhere not like emphasis on negative thing undu negative from because to the positive something negasoka e can bounce the to ana messenger like it boyega joke mbuge kinya komena umbira na te ya gestima yangu bukira opposite yewe gitaru egoro nakiri town baimbera message baimbera ati president yaku yaraitirie ruguru yani ka something kairi akati katira nanto ende anto bafero baikuo na ndaka mbera that's the image it was not good unto president na batikuja ko town aka address yanto aliku how that means kaba testing ground ore ojo tumbura kugate kaba testing ground choke buge ko bwana ntubwa Wamiri wonde na especially Kemiro TV na the founder of Mero TV because we have other founders na very congratulations ni bodi ya bwana nkuwata report yanto bakiwa receiving message bwana na iri clear the other yento kingi mbuge ibwa ntuba Mero na especially ba Saudiment antuba Saudiment bakukela majani bwana na kinyako barambiria ko anda na biasa inendete bwana na marigo ya sasa ende kila bakoria kabakuga nara state na thirikari ne bathikĩrie menye the kind of the industry ego ndo barete runto barande kinyambo kando siandi kwa wingi bakwenda kinya industry bakonda kenda ba processor the final things kenda kinyana ba Saudiment na kinyaba meru na kinya outside the meru beja kuja Saudiment kenda bagitata baandikwa boyega thank you very much thank you for coming maybe mugambo muthie tukirekia Enso ke beri bwega twa na 2022 bamba kurasiano na bwan support mono na kauga ibwega na ndawgireni omotonge na itengo yayi yawe kethe ingabana thai ni tuna mutuman twithingia tafadhali MCA bomwe mutuman twithingia kanyaite haitengugi na choke mbibano mutuman twithingia goro utumutongere ara criticize na itokuona unit yeu sawa na bete bagwata na kinyempi dai na diba otumisema ndo badia badia yetu misema ni kudia maendeleo. Thank you very much bwega sana thank you bwega thank you bwega bwana Mbweri tukirekire migambo ya muthia na sentiment ndirikemo tafadhali abuge bwega ntunyara twakinyira ngwitikia tongeria beto bakwaria bonde na wini te aria muno ndai ko gatumira nya second yeah thank you batumira nditumire uni ntu ida twengene acho yes kambuge ati ku mantukure kali ya sentiment sentiment ni constituency itongere to ni muyumbe wita wa bwana Kirima Kirima no tongere sentiment lakini ndo tongeze sentiment tuna gata ikumira kwitekura kenya ngugiteka atuba mitandao ndakai yetu ije ikumira ku na kauga kuma narua mpole mutandao yotekire tunyisheria nye serikali itekiritie na ni ugai lakini ndio geta witeretie kwigitagine tideretie that's a person au no na dukagia you are right au no mazoea kuja bukaira kambuge atiri Pena tundingiro kwenda kai kwenda nya kodida saboting kwenda kubukia bakini tuaktaga some of the government project in the instrument na pas sponsor to some other few people ndo no ntikumya intention imbiro kambere kumana we pakaya kumenya uroka ajukia kutuga ku project ya saboting in the instrument na gwatikani amenya kajukirwa matagaria ali mtu binafsi teka makaji kwa baka group kaukaneo akaji kwa mtu personal ni mtu kila ndini akaji kwa mtu personal no tubwa kwa bwa ngiri tumantu ya udala ndini ila kugaira anda ugatiri umtoite tena ila tuite mwema akugatiri no tunaidi indi mantu njama ndiro jali group hiyo kwa nije na agenda agenda ile ko ndutinge tukita kila agenda le no kedo na agenda le utungwitite no ro kumenya kuli mantu akumenya agenda ile ombo teja to was implement neje no
lakini sentiment ititegwa na irumi sentiment ititegwa na kumbukania na sentiment ititegwa kubukiria mheshimiwa uri kurietwa pesinothe ni mutore gakinya na ugo menye bathukania na mheshimiwa kana bathukania na mtungi ugo ka andu personally teka buka andu mwibinde. Bwega sana. Thank you very much bwana Mbweri na ageni betu bonde. Thank you very much for coming. Na bwega no tubuta na mbere kwa twekinya think tuachwa na next time thaitigana bwana Mbweri wana tuatinda the whole day thaitigana katugachwa kanya maybe kange twina mbere kwa tukianageria next time. Muraithira Meru TV katho chemwanya no tuba kwina mbere kwa ndeni ya TV ya huku mara twina mbere kwa tukiambagire mwaka gitanieka tutie na bonge tu tatiga kwendera kagita kega na withira wina mtu embega. Good day.